MediaNet Multiscreen මේ ඇප්ලිකේෂන් ෆෝන් ටැබ්ලට් আদি ලැප්ටොප් බේනකොකින් ලයිව් TV channels film আদি series බලාලි channels ද පෝස්ට් කෝ රිවයින්ඩ් වෙස් කරවෙන් හතර දුවහක ප්‍රෝග්‍රෑම්ස් කැචප් කරවෙන් එත බෑවර් එක්ස්ක්ලූසිව් films আদি series තකයි MediaNet customer උන්න ලයිව් TV channels හිලේ බලාලි වෙන් MediaNet Multiscreen download කෝ register kuruma fahu hama komme miha kavves balalewe apple app store adi google play store in medianet multi screen download karla।